Artíkulo prinsipal di esaki ta artíkulo 36 di Statuut. Esaki ta un artíkulo, si nos bai pa e próksimo sheet, ku ta bisa ku Hulanda, Aruba, Kòrsou i Sint Maarten ta yuda otro, ta brinda otro asistensia i apoyo. Esaki ta lokual ku ta bisa, pero ora ku bo bai den lokual ku ta eksplikashon ariba e lei aki, si nos por bai na otro sheet, e ora eksplikashon, dus tekst en uitleg, ta bisa bo, ku e yudansa aki ta un yudansa ku bo ta sostené otro moralmente i tambe material. Te kaminda ku e ta posibel. Esakinan, por mira ku por wak bèk informashon aki den lokual ku ta Tweede Kamerstukken di aña 53, 54, pasobra ta e tempu ei e Statuut ta eksistí. Berdat, tin sierto kambionan ku a wòrdu hasí di tur tempu ei di Statuut, pero importante ta esaki ta e base, esaki ta e esensia di artíkulo 36 di Statuut. I mi ta trese esaki dilanti, aki ratu nos ta sigui un tiki mas den pa mas informashon. Pakiko artíkulo 36 ta importante? Pasobra esaki ta e artíkulo a base di kual Aruba den pandemia a pidi yudansa di Reino Hulandes. Dus a pidi yudansa, basá riba artíkulo 36 aki ta bisa ku e paisnan tin ku yuda otro i e yudansa ta manera ta bisa bo ta sostené otro di manera moral, pero tambe ku material. E dos akinan ta importante pasobra material ta nos a haya fiansanan, pero tambe moral einan ta kaminda ku tin hopi pregunta i nos lo sigui pa ora nan por splika esaki. Artíkulo 36, akinan, ora ku tabatin kambio di 10 10 10 pa asina pais bira Kòrsou i tambe Sint Maarten bira pais i otro islanan pasa bira BES, bira parti di Hulanda. Bo ta mira akinan den eksplikashon e ta bisa ku e otro paisnan, so den kaso aki, tabatin un fondo, paisnan mester a yuda ku otro, otronan mester a stort plaka den un fondo, e fondo ei tabata wòrdu regí pa artíkulo 36A. Anto, ora nan a kita e fondo aki, anto nan a pone tambe den eksplikashon, nan a bisa, tur otro pais den Reino, mester keda yuda otro basá riba artíkulo 36. E ta un verplichting. E dus nan ta obligá di yuda otro pa duna hulp en bijstand te verlenen bij het besturen van deze eilanden.